Ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-agi-nneɣ, srid akini, n wass-akini, lexmis, deg yiḍ, tameddit, attan ɣur-neɣ d 8:18 ddqayeq, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akken ad d-nawi ɣef taqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, ideg ass-akini, d akini di Tizi Uzzu, deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, tella-d temlilit n wass, les 32e de finale la Coupe d'Algérie, gar terbaɛt n la JSK akked terbaɛt n Ḥasi Mesɛud yetturaren di l'Interrégion. Donc, d yiwet n temlilit i ifuken s rrbeḥ n JSK, c'est normal, c'est un club de Ligue 1, sebɛa yiswiyen ɣer ulac, drus neɣ aṭas, kul yiwen leḥsabat-is. Ḥasi Mesɛud, normalement, akinin, c'est un bon score, axaṭer la JSK quand même, attan tessiki même di la Coupe de la Ligue africaine, donc tesɛa azal meqqren n la JSK. Imi tessaweḍ akkagi, sebɛa yiswiyen kan i tewwi, mačči d tacekkart n 11 neɣ 12, teslek. Donc, ma la JSK, llan wid ara d-inin drus, drus par rapport à le club la JSK quand même, mačči d akellex, avec les grands joueurs, yettwaxellaṣen mliḥ, yetturaren deg unnar d lɛali-t, yesɛan imferrǧen ur sɛan wiyaḍ, akinin drus, drus, sebɛa ɣer ulac, amer d lebɣi, sennig 10 d asawen ara terbeḥ la JSK. Mi terbeḥ akkagi, mi maɛlic, l'essentiel akkagi tewwi-d, donc tɛedda ɣer les 16e de finale. Wid yekkan i temlilit akini ass-akini, ad-ten-id, tamezwarut, ad d-nerr lwelha ɣef Gaya Merbaḥ i d-yuɣalen ɣer les Bois, akken teẓram, trekruti-t-id la JSK, trekruti-t-id ilindi, yurar match amical, ay si yebda match amical, malheureusement yeɣli-d blessé, umbeɛd iɣab aseggas kamel, mačči aseggas, la saison kamel, yeqqel-d di la, donc la saison akini tis snat di la JSK, am ittura, axaṭer Ḥadid yetturar mliḥ, netta mazal ur yeḥla ara, iba yuɣal-d Gaya Merbaḥ, akka tettwalim, d netta i iɛussen les Bois n la JSK ass-akini. Gaya Merbaḥ, donc, yuɣal-d. Ar tama-s uraren di la défense Ḥamidi Mɛemmri, Madani, Belawel, umbeɛd kan-d wiyaḍ, yeɛni, bien sûr, le milieu, l'attaque, Bot, Bada, Leḥmari, Mesɛudi d Malki akk d Meḥyus, d wikini i d-ikecmen deg uḥric amezwaru, imi d-kecmen le 11 entrants akken s-qqaren, d wikini i d-ikecmen. Sin ɣer-s, bien sûr, Zimbauer ixeyyer-d ad d-yawi, nniɣ-awen akkagi, Gaya Merbaḥ yuɣal-d, Ḥadid mačči écarté, ad t-nkuriji dagini, mačči écarté, zgelli nniɣ-t-id, sfehmeɣ-t-id ɛla kulli ḥal, nniɣ-as belli Ḥadid iruḥ ar l'équipe nationale, en équipe nationale, les locaux, iruḥ ad d-yekk dinna. Donc, ɣef wayakini iruḥ iɣab, et c'est l'occasion, c'est l'occasion bac ad yuɣal Gaya Merbaḥ. De toute façon, c'est l'occasion. Tiyi, imahat Zimbauer d Ḥadid ara yesselɛeb. Xas ulamma tineggura-yakini Ḥadid ixeddem quelques erreurs ur laqent ara ad ḍrunt. Twalam amek par deux fois tura yexdem la même erreur, iruḥ ad idégager ballon i lcoéquipier-ines, ur t-yewwit ara mliḥ, yefka-yas-t i l'adversaire, l'adversaire yezmer ad d-yawi un but, umbeɛd bac ad d-terreḍ un but, yeṣɛeb ɣef wiyaḍ bac ad d-awin. Donc, voilà, Gaya Merbaḥ. Umbeɛd, llan wid i d-ikecmen deg uḥric, donc, wid i d-yewwi bac ad uraren deg uḥric wis sin imahat, d Ben Rabaḥ, Neccaṭ, Ben Ɛtiya, Cirir, Axrib, Sliman Tictic, Izem, Buǧemɛa akked Merɣem. D wigi i d-yewwi yid-s Zimbabwe bac ad uraren deg uḥric wis sin, ad ilin d les remplaçants. Finalement, ur d-kcimen ara akkit, kecmen-d kan les remplacements effectués n ṣṣeḥ dɣa i d-yeḍran d wakini. Merɣem, tamezwarut, ikcem-d Cirir deg umkan n Ḥamidi, Izem deg umkan n Meḥyus, Ben Ɛtiya deg umkan n Bolt di dqiqa tis 46. Umbeɛd deg uḥric wis sin, ikcem-d Merɣem deg umkan n Madani, Sliman Tictic deg umkan n Leḥmari. Voilà, donc, amek wid i d-yekkan akkit di temlilit-agi, fkiɣ-awen-d ismawen-nsen, ad ten-id-twalim. Aniwa i d-yewwin les buts, les buts d wikini. Donc, wid d-yewwin iswiyen n la JSK, d Belɛawel, di dqiqa tis 4, sin ɣer-s Leḥmari di dqiqa tis 6, Mesɛudi di dqiqa tis 16, umbeɛd Meḥyus di dqiqa tis 36, Ḥamidi di dqiqa tis 39. Deg uḥric wis sin, Malki yerna-d yiwen yiswi di dqiqa tis 62, Sliman Tictic di dqiqa tis 89. Voilà, donc, le topo n terbaɛt n la JSK, amek i d-tella temlilit n wass-akini, amek i terbeḥ, wi d-yekkan, et cetera, et cetera. Donc, wwiɣ-awen-id ismawen-nsen, wwiɣ-d le contexte akkit, d asemmiḍ dakini i Tizi Wezzu, yella wanda yewwet ugeffur, yewwet ugeffur acḥal d abrid, meɛna tameddit-akini ça va, ur yewwit ara pendant le match. Voilà d acu ara d-nini, balak kan ur ẓriɣ ara, ad d-nawi diɣen awal ɣef Uqbu, l'Olympique n Uqbu, i yéliminin, téliminit terbaɛt n l'AS Xrub, sin yiswiyen ɣer ulac, donc, d yiwet n temlilit i d-yellan deg unnar n Ḥemdani Ɛabed di Lexrub, l'Olympique n Uqbu éliminé par l'AS Xrub en coupe. 2 à 0, la mi-temps 1 à 0, 32e de finale. Voilà, d aya kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Bien sûr, tura tteddunt-d temliliyin ar zdat n la JSK, ma tebɣam ad awen-tent-id-iniɣ. Tamezwarut, la JSK akked l'USMA, timlilit n la JSK d l'USMA ad d-tili ass n 8 décembre 2025, ɣef 6 ɣir rebɛa deg unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed. Tagi d timlilit yettwawexxren d la première journée. Ula d Muludya ad turar timlilit-ines yettwawexxren akka la première journée akked CRB ass n 8 décembre 2025 ɣef 8 n yiḍ. Akken teẓram, akka tettwalim le classement n l'USMA, attan deg umkan wis 8 s 15 tneqqiḍin, turar 10 temliliyin. JSK attan deg umkan wis 9 s 15 tneqqiḍin, turar 9 temliliyin ɣef 12. Voilà. Donc, acu ara d-nernu nniḍen, akken teẓram timlilit tella tesɛa JSK timliliyin nniḍen yettwawexxren, timlilit contre Lmuludya n Lezzayer yettwawexxren, mazal ur d-nnan lweqt ara tturaren. Timlilit contre Rwisat ad tturaren ass n 13 janvier 2026. Akka i d-yeffeɣ donc le programme la LFP akken t-id-wwiɣ. Donc timliliyin i d-itteddun la JSK, donc ad d-nini melmi ifuk novembre akkinni, tella temlilit akkinni, donc JSK USMA, le 8-12 ara d-tili, umbeɛd tella temlilit, ad tili temlilit JSK Cclef, CRB JSK d taneggarut ara yili. Voilà, donc globalement d acu i d isallen i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini. La JSK qualifiée à les 16e de finale la Coupe d'Algérie, d lɛali ad telḥu maximum ar zdat, pourquoi pas ad tawi la Coupe d'Algérie, ay axaṭer le championnat iban-d am wakken yetteddu ad as-iruḥ, ay axaṭer Lmuludya n Lezzayer attan yeḥma useqqi deg iqejjiren-is bac akken ad tawi championnat i tikkelt nniḍen. Donc voilà, au moins ad tfak di podium d lɛali-yas bac ad tekki les compétitions africaines. Les compétitions africaines, akken teẓram, lḥala ça ne va pas. Lḥala ça ne va pas. Contre l'Ahli, akken teẓram, texṣer lexṣara-nni meqqren. Et oui, akka texṣer, c'est dommage. Umbeɛd ruḥen-d les Sud-Africains diɣenni, ferḍen ɣef JSK match nul dagini. Ruḥent-as tneqwiḍin i la JSK. Tura ilaq les matchs retour ad ten-terbeḥ à domicile. D wid yellan i l'Afrique du Sud, par exemple, ilaq ad d-terr ttar, au moins ad d-tawi match nul ula d nettat dihina. Umbeɛd tetteddu-d terbaɛt n Lmerruk, les FAR, tarbaɛt n Lmerruk tettaɛer, surtout nutni xeddmen kra n lmacakil diɣenni berra n wurar n ddabex uḍar, ḥemmlen ad créen la pression i les clubs algériens. Akken teẓram, yella lxilaf gar-aneɣ akk d tmurt-nsen. Donc c'est normal xeddmen leḥwayeǧ-nni, ilaq yiwen ad yecṭer, ad yissin amek ara iqabel timsal yid-sen. Voilà, donc d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ azekka, ad nwali d acu les réactions, acu ad d-yini Zimbabwe ɣef temlilit-akini. Akken teẓram, xedmeɣ-d le titre dagini, nniɣ-d match facile pour calmer les nerfs n terbaɛt n la JSK, xaṭer tineggura-yakini cwiya les résultats diri-ten. Balak ad ten-kalmin, ad uɣalen ad ḥemmlen aballon, ad ttazzalen, ad ddaklen. Ncallah kan diɣenni la direction n la JSK ad tbeddel les cas disciplinaires i d-yeḍran. Tehder-d fell-asen tɣamsa, qqaren-ak il n'y a pas de fumée sans feu. Donc ilaq ad tbeddel tama n Zimbabwe. Ma tebɣam la JSK ad d-tuɣal ar umkan-is, ilaq ad tbeddel l'entraîneur, c'est un très bon entraîneur, nnan-t-id akk yimdanen, mačči ad d-yekker yiwen ujewwur yennum nnefxa anda nniḍen, ad iruḥ ar la JSK ad yettnuffux dagini fell-aneɣ. Ala a rrbeḥ, awi abrid-ik, ruḥ ad truḥeḍ. Ruḥ anda ara truḥeḍ, anda ara tesnufxeḍ, anda ara tesɛuḍ nnefxa. Dagini tu travailles, c'est bien, tu ne travailles pas, dégage. Ilaq akkagi. S'il faut payer, il faut payer. S'il faut les supporters ad fken idrimen, ad fken idrimen. Mais ala a rrbeḥ. Iruḥ yiwen ad ireggu di terbaɛt lweqt ideg tebda tettuɣal-d, ad iskaray, ad ixeddem balak leḥwayeǧ. Ala, les cas disciplinaires, la direction de la JSK doit être intraitable. Ulac akk lehḍra. Ulac lehḍra. Yiwen yeffeɣ abrid, yeffeɣ abrid. Yeffeɣ abrid, yewwi abrid-is, xlaṣ. Hada ma kan. Ulac ssmaḥ di temsal-agi, akken qqaren imezwura, ulac ssmaḥ, ulac. Voilà. Nenna-t-id, c'est ça. Bien sûr, yiwen yeffeɣ abrid, acu ad txedmeḍ? Ɛni ad tsemmiḥeḍ kan, tettanfeḍ di ttuxam ad yetthuzzu tuyat-is, ur ixeddem, ur yettaǧǧa wiyaḍ ad xedmen. Ilaq akkagi, c'est comme ça. Donc, nesla des cas disciplinaires, neqqar d acu-ten exactement, bac ur nkeččem ara les polémiques yid-sen. Mais ma yella dɣa sseḥḍren-d la direction n la JSK, ilaq ad tewwet tiyita-nni lɛali. Tiyita lɛali, ar gar tuyat, akken qqaren imezwura-nneɣ, ar gar tuyat. Voilà. D ayen ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, aqeṣṣer kan, wagi d lfutbol, ilaq ad yili le sérieux, d wagi nebɣa ad t-id-nini. Tanemmirt.